Ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иужьрей зэманым дунейр зэхэзэрыхьами емылъытауэ, къэралым и нэӏэ щӏэт щӏэуэ къызэӏуах муниципальнэ объектхэм къахэуващ Хьэбэз и дежи зы ӏуэхущӏапӏэ. Унэщӏыхьэм щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Къулыкъущӏапӏэщӏэ къызэӏухыным хэтащ районым и тхьэмадэ Байчорэ Беслъэн, абы и къуэдзэхэу Къэзанокъуэ Изуанэ, Рэшыкъуэ Амир, Зэгъэщтокъуэ Беллэ, республикэм и министерствэ щхьэхуэхэм я лэжьакӏуэхэр, промышленностымрэ энергетикэмрэкӏэ министрым и къуэдзэ Коваленкэ Руслан, информационнэ технологиехэм я республикэ купсэм и унафэщӏ къалэнхэр зыгъэзащӏэ Эркенов Султан, федеральнэ хьэкълыкъ къулыкъум и лэжьакӏуэ Амирокъуэ Руслан, Пенсфондым и Хьэбэз управленэм и унафэщӏ Жу Ларисэ сымэ, нэгъуэщӏхэри. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэр къызэӏуихащ Байчорэ Беслъэн икӏи абы къыжиӏащ административнэ лэжьыгъэм пэрытынымкӏэ опыт зиӏэ щӏалэм мыбы тхьэмадэу зэрытрагъэувар икӏи абы и цӏэр къриӏуащ, ар район ӏэтащхьэм и къуэдзэу лэжьа Мыхьэмэтхэ Ринатщ. Абы иужькӏэ псалъэ жаӏащ хьэщӏэхэми. Вы присоединились, так сказать, к клубу районов, которые уже открыты, такие центры. Нобэ мы гуфӏэгъуэм къэкӏуэфакъым министр Аргун Мурат, ауэ абы къыбгъэдэкӏыу районым щыпсэухэм сывохъуэхъу мыпхуэдэ ӏуэхущӏапӏэ псоми сэбэп къыфхуэхъуну фиӏэ зэрыхъуамкӏэ. Фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуейщ мы ӏуэхур и кӏэм нэдгъэсын папщӏэ зи гуащӏэ куэду хэлъ район тхьэмадэ Байчорэ Беслъэн, абы къыбгъэдэтахэми ар дыдэр яхузогъазэ. Сыт мы ӏуэхум цӏыхум къахуихьынур? Шэч къызытомыхьэнуращи, цӏыхум я тхылъ ӏуэхухэр псынщӏэу зэфӏэхынымкӏэ мыбы сэбэпышхуэ къихьынущ. Итӏанэ цӏыхухэм я тхылъ ӏуэхухэр тэмэму хъун папщӏэ мыбы и лэжьакӏуэхэр къащхьэщыжакӏуэу щытынущ. Абыи ӏуэхухэр игъэпсынщӏэнущ, унафэщӏхэмрэ цӏыхухэмрэ зэзыпх органу щытынущ мыпхуэдэ МФЦ-хэр. Тхылъхэм яхьэлӏа ӏуэхугъуэ куэд зэфӏэзыхыну мы къулыкъущӏапӏэм и щхьэпэм фӏэдза лентӏ плъыжьыр зэпаупщӏыну хуагъэфэщащ Байчорэ Беслъэн, Коваленкэ Руслан, Эркенов Султан сымэ. Абы иужькӏэ хьэщӏэхэми, гуфӏэгъуэм къекӏуэлӏахэми зэпаплъыхьащ ӏуэхущӏапӏэм и лэжьапӏэ пэшхэр. Нобэ районыр хуабжьу икӏи дыхуэныкъуэу, цӏыхухэри хуэныкъуэу ӏуэхущӏапӏэ унэ къызэӏутхащ. Абы дыщӏыхуэныкъуэр япэрауэ аращ. Цӏыхухэр нобэ мы зэман къекӏуэкӏым елъытауэ я ӏуэху ялъагъужын щхьэкӏэ къожьэри, унэ-унэр къакӏухьу, службэ зэщымыщхэр къакӏухьурэ я ӏуэхухэр зэрагъэзахуэ. Иджы мы ӏуэхущӏапӏэ къызэӏутха унэм де къикӏыр аращ, цӏыхур мы унэм къекӏуэлӏэнэщи, и тхылъу хъуар яритынэщи, хузэрагъэзэхуауэ, Дэнэ хэт къикӏухьынуми, налоговой службэ жыпӏэнэри, федеральной службэ регистрационной палаты жыпӏэнэми, дэ ди муниципальнэ учреждение администрацэм некӏуэлӏэнэми, къимыкӏухьу унэ-унэр, мыдежым и ӏуэхур щызэфӏахыурэ, хьэзыру и документ зыхуэныкъуэр иратыжурэ ягъэпсыну аращ нобэ мы унэр щӏызэӏутхари. Сэ къызолъытэ ар ди районым дежкӏэ нобэ зы лъэбакъуэшхуэ ипэкӏэ дычащ, ди цӏыхухэм дадэӏэпыкъуну, ди цӏыхухэм я ӏуэху зетхуэну нэхъыфӏу зэрыхъуным хуэдэу дыпылъу. Аращ ар къызыхэкӏари. Тхьэигъэпсэу, пэжу жысӏэнщи, ди унафэщӏхэр, зи ӏуэху хэзылъхьахэр, глава района нобэ депутатхэм я унафэщӏу Арэшыкъуэ Рэӏуф мэлажьэри, абы и псалъэкӏэ мы унэр Москва щыхэпсалъэри къыдатауэ мы унэр къыдогъэсэбэп а ӏуэхущӏапӏэр ӏуэхухэр зетхьэфын щхьэкӏэ. Абы ипкъ къикӏкӏэ нобэ дызэфӏэкӏауэ аращ щӏэдутӏыпщыфар мыр. Мыпхуэдэхэм деж зэрыхабзэу унэфӏрэ лэжьэкӏэфӏрэ псоми яхуэхъуну ӏуэхугъуэм хэтахэр хъуэхъуащ, адыгэм зэрахабзэуи шыгъу-пӏастэ ӏэни щызэтрагъэуващ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсыщӏэр къихьэным иджыри мазэ иӏэми щӏэпхъаджащӏэхэм а махуэщӏым зыхуагъэхьэзырын щӏадзащ. Мэзхэм къыщыкӏ псейхэр гущӏэгъуншэу къраупщӏыкӏ. Апхуэдэу полицэм и лэжьакӏуэхэм тхьэмахуэ кӏуам къагъэувыӏащ псей жыгищэ зэрылъ маршынэр. Ныбжь ин дыдэ зиӏэ псей мэзхэр къыздыщыкӏ Зеленчук жылагъуэм уэсыр къесауэ телъщ. Хабзэншагъэу жыгхэр къизупщӏыкӏхэм я лъэужьыр абы наӏуэу къигъэлъагъуэми, а ӏуэхур къагъанэкъым, илъэсыщӏэм и нэщэнэу ябж псейхэр ящэу я фейдэ къыхахын я мурадщи. Полицэм и лэжьакӏуэхэмрэ мэзхъумэхэмрэ уэсым къытена маршынэ лъэужьымкӏэ къыщӏагъэщащ хьэкӏэкхъуэкӏагъэр зэрихьэу мэзым хэта Архъыз къуажэм щыщ илъэс 90 зи ныбжь щӏалэр. Ауэ, уи жагъуэ зэрыхъунщи, абы къриупщӏыкӏагъэххэт жыгищэм нэс. Мы регулярно объезжаем весь все лесничество и контролируем это. Полицэм и лэжьакӏуэхэмрэ мэзхъумэхэмрэ дызэщӏыгъуу щӏэплъыкӏыныгъэхэр идогъэкӏуэкӏ. Нэхъыщхьэр, щӏэпхъаджагъэр ямыщӏэ щӏыкӏэ къэгъэувыӏэнхэращи, мэзым щыщӏыхьэхэкӏэ къыдгуроӏуэр хэт сыт хуэдэ мурад иӏэми, яжыдоӏэр, жыгхэр ираупщӏыкӏмэ, зэрытӏэщӏэмыкӏынур. Ауэ абыи цӏыхухэр къигъэувыӏакъым. Илъэс къэс хэщӏыныгъэ ин мэзыщӏэхэм къыхуахь. Скажем, с района, с других районов приезжают. Псей къэкӏагъащӏэ цӏыкӏухэр яфӏэмыдахэу, хьэкӏэкхъуэкӏагъэр зезыхьэ цӏыхухэм гущӏэгъуншэу жыг нэхъ лъагэхэр къагъэджалэри, и щхьэмкӏэ къудамэхэр нэхъ зэкӏужу къыздыщыкӏыр къыпахри ящтэр. Илъэсыщӏэ махуэщӏым цӏыхухэм нэхъ ящэхур аращ. Мэзхъумэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, апхуэдэ щӏэпхъаджагъэр зыщӏэр нэгъуэщӏ хэгъэгухэм къикӏкъым, мэзым хэщӏыныгъэ къыхуэзыхьхэр гъунэгъуу щыпсэухэращ. Илъэсыщӏэр къэмыс щӏыкӏэ псейхэр къыпахри, зращэн къагъуэтыхукӏэ пэш щӏыӏэ кӏыфӏым щӏагъэлъ. Илъэс къэс махуэщӏым иужькӏэ пхъэдакъэ нэхъ имытыжу мэзым щӏыпӏэ нэщӏхэр къонэр. Мэзхъумэхэм зэрахузэфӏэкӏкӏэ абы жыгыщӏэ цӏыкӏухэр зэрагъэтӏысынум яужь итхэщ. Кушпэ Маринэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Черкесск еплӏанэ курыт еджапӏэм щрагъэкӏуэкӏащ ныбжьыщӏэхэр афияным емыгъэтхьэкъуэным хуэгъэза зэӏущӏэ. Гъэщӏэгъуэныр арати, абы хэтар еджакӏуэхэракъым, атӏэ абы я адэ-анэхэращ. Иужьрей илъэситӏ-щым еджапӏэхэм къыхыхьащ хуабжьу узыгъэгузавэ ӏуэху. Акъылыр зэӏызыгъэхьэ афиян хэкӏхэр ныбжьыщӏэ куэдым къагъэсэбэп хъуащ. Балигъыпӏэ имыува щӏалэгъуалэм нэхъыбэу зрахьэлӏэр лирикэ жыхуаӏэ хущхъуэращи, псори абы зэрыпэщӏэтыным пылъхэщ. Черкесск еплӏанэ курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэхэм адэ-анэхэм зыхуагъэзащ я сабийхэм гулъытэ хурагъэщӏын я мураду. Сейчас одно из актуальных направлений в воспитательной работе. Афияныр къэзыгъэсэбэпхэр илъэс къэс нэхъыбэ мэхъу. Япэм наркотикхэм ятхьэкъуахэм я ныбжьыр илъэс 30-33-м къыщыщӏидзэу щытамэ, иджы ди жагъуэ зэрыхъунщи, илъэс 90-90 хъуа ныбжьыщӏэхэм кърагъажьэр а ӏуэхур. Ди къалэн нэхъыщхьэр сабийхэр кууэ афияным зэщӏимыубыдэ щӏыкӏэ адэ-анэхэм къагурыдгъэӏуэнращ. Абы щхьэкӏэ гулъытэ зыхуащӏын хуей ӏуэхухэр зэрылъ тхылъ цӏыкӏухэр яттащ, я сабийхэм наркотик зрахьэлӏэмэ къэзыгъэлъагъуэу тест жыхуаӏэхэри яхуэдгуэшащ. Еджакӏуэхэм я адэ-анэхэр къыздрагъэблэгъа зэӏущӏэм къыщыпсэлъахэщ, упщӏэхэми жэуап иратащ динырылажьэхэм, цӏыхухэр наркотикхэм емыгъэтхьэкъуэным пэщӏэт хабзащӏэхэр, дохутырхэр. Зэманыр хьэлъэ хъуащ, иджыпсту афияным щыхъумэн хуейуэ сабийхэр апхуэдэу щытщи. Нэхъ щӏалэ щӏыкӏэ, нэхъ цӏыкӏу щӏыкӏэ щӏэбдзу абы и зэрану къарыкӏыр афияным бзаджагъэу кӏэрылъыр къагурыбгъаӏуэмэ нэхъыфӏу къызолъытэ. Сэ щӏалитӏ сиӏэщи, сыщошынэ, сыту жыпӏэмэ бзаджагъэ зэрыпэшэгъу къахуэмыхъун, тэрэзу гъуэгу захуэ тезгъэувэну сыпылъщи. Спортым, зэман лей я программэм темыту, спортым пыщӏауэ, культурэм пыщӏауэ къэбгъэтэджхэмэ нэхъыфӏу къызолъытэ. Къэпсэлъэныгъэм къыщымынэу, зэӏущӏэм щӏэсахэм ирагъэлъэгъуащ лирикэ жыхуаӏэу акъылыр зэӏызыгъэхьэ афиян хэкӏыр къэзыгъэсэбэпхэм ныкъуэдыкъуагъэу къахуихьым теухуа фильмыр. Абы пэмыщӏу утыкум итащ а ӏуэхум пэщӏэтыну илъэситӏ хъуауэ еплӏанэ курыт еджапӏэм къызэрагъэпэща ныбжьыщӏэ гупыр. Теплъэгъуэ кӏэщӏхэр абы къагъэлъэгъуащ. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэр зыхэта Орлята России фӏэщыгъэцӏэр иӏэу иджыблагъэ Урысейпсо зэпеуэ щекӏуэкӏащ Орленок сабий лагерым и деж. Ди хэкуэгъу ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм абдеж фӏы дыдэу зыкъыщагъэлъэгъуащ, япэ увыпӏэри къахьауэ къагъэзэжащ. Сабийхэр къыщрагъэблэгъэжым хэтащ ди тезых гупри. Али-Бэрдыкъуэ къуажэкум ит клубым и ӏэхэлъахэр пшыналъэмрэ пхъэцӏычымрэ къагъэдаӏуэу, сабийхэр зэрыс автобусыр къыӏулъэдэжащи, зы къафэм къыхэкӏри етӏуанэ хэуващ жыуигъэӏэу, къэфакӏуэ ныбжьыщӏэхэм я адэ-анэ егъэджакӏуэхэр къапежьащи, псори къафэкӏэ кърагъэблэгъэж. Гъуэгум мащӏэу игъэулэуами, гуфӏэгъуэр зи нэгум кърих щӏалэгъуалэри я гъуса нэхъыжьхэри ДК-мкӏэ щӏохьэри псоми захуегъазэ районым и унафэщӏым и къуэдзэ Зэгъэщтокъуэ Изабеллэ. Нобэм ди сабий дыщэхэр къекӏуэлӏэжахэщи, ди къуажэм, ди районым къытхуекӏуэлӏэжахэщи узыншэу. Хуабжьу дащогуфӏыкӏыр. Псоми зэрыфцӏыхущи, Туапсе щыӏахэ Всероссийский конкурс Орлята России, конкурс юных талантов. Мы сабийхэр здэкӏуам ауэ сытми къытхуэкӏуэжакъым, япэ увыпӏэр къаубыдауэ аращ. Зэгъэщтокъуэ Изабеллэ гупым я унафэщӏ Лӏымаху Алик фӏыщӏэ хуищӏри къахьа щӏыхь тхылъхэр псоми ялъагъуу яӏэрилъхьэжащ балетмейстер Лӏымаху Алик, пшынауэ бэрэбэнауэхэу Лӏымаху Зэрылэ, Хьэмдэхъу Абчар, Щохъужь Зураб сымэ. Фӏыщӏэ тхылъ зэпеуэм къыбгъэдэкӏыу къыхурагъэхьыжат культурэм щӏэгъэкъуэн зэрыхуэхъум папщӏэ къуажэ тхьэмадэми, Иуан Руслани ари иритыжащ. Езыми къызэхуэсахэм захуигъазэри мыр жиӏащ. Хуабжьу зимыуасэ щыӏэкъым гуфӏэгъуэшхуэ ди сабийхэм япэ местэр къахьащи. Игъащӏэм дунейм тетыхукӏэ япэ местэр яӏыгъыу я гум илъхэр къехъулӏэу, фыщыгушхуи, родительхэр. Апхуэдэу къытхуэхъуа Алыхьым дигъэлъагъу. Дызыщыгушхуэн районри республикэри зэрыкъэралу дызыщыгушхуэн Алыхьым ищӏ. Сыт хуэдэ ӏуэхукӏи нобэ къафэкӏэ япэ увыпӏэр яӏамэ, къахьмэ, я гъащӏэм деж сыт хуэдэ ӏуэхукӏи я гум илъыр къехъулӏэу, апхуэдэу куэдрэ Алыхьым дунейм тригъэт. Сэтэней сабий цӏыхубэ ансамблым и тхыдэр минрэ щибгъурэ блыщӏрэ и гъэм къыщожьэ. Алъандэрэ зэрыгурыӏуэгъуэщи, лъэхъэнэ куэдхэри мыбдеж щызэблэкӏащ, ауэ зызымыхъуэжу къэнаращи, мы къуажэм къыщекӏуэкӏ культурэ хабзэм темыкӏыу, дэнэкӏэ кӏуэми ансамблым адыгэ къэфэкӏэ екӏу къигъэлъагъуэурэ, увыпӏэфӏхэр къахьу къекӏуэлӏэжурэ, 91 лӏэщӏыгъуэм илъэс пщыкӏутхукӏэ хэӏэбэжащ. Хэгъуэгу, Ищхъэрэ Кавказ, Урысейпсо зэпеуэхэм хэтури кърокӏуэкӏ. Мис ноби гуфӏэгъуэкӏэ аргуэру къекӏуэлӏэжауэ, къэзылъхуахэр, езыгъэджахэр, зыгъэсахэр ягъэгуфӏэ. Зыдэкӏа къуажэм щызекӏуэ хабзэ дахэхэри къыщагъэлъагъуэщ, я къэфэкӏэ есми щыгъуазэ ящӏри къекӏуэлӏэжащ ноби. Апхуэдэ гъуэгу жыжьэ зэпычынымкӏэ сыт щыгъуи хуэдэу мы ансамблым зыкъыщӏигъэкъуащ псапащӏэ цӏэрыӏуэ Аргун Олег. Дэ ди Кавказым икӏи ар ди танц щӏамкӏэ къэзгъэлъэгъуа, псори объединять тщӏыри, ди шыгъупӏастэри, ди танцри псори тщӏыри къедгъэлъэгъуар къыхаха, ягу ирихьа хуабжьу иджыри иужькӏэ драгъэблагъэ. Июнь-июлым бесплатно путевкэ щыӏэщи, мы къывэфэтамкӏэ фыкъедгъэблэгъэну фыкъакӏуэ жари къыджаӏа. Псори зи фӏыщӏэр сабийхэри гуфӏа, уей захуэмыгъэпсэхуа махуэ къэс къафэхэр дагъэщӏа. Псори зи фӏыщӏэр Олег Абубекирович, Тхьэм игъэпсэушхуэ жыдоӏэ, хуабжьу зыкъытщӏигъэкъуа дызыгъэкӏуар ара, и къыджаӏа мыпхуэдэ коллектив дахэ дауэрэ фыкъигъэкӏуа, дауэрэ къыфпылъ жари хуабжьу къытпылъ жысӏа. Икӏи иджыри дяпэкӏэ мыбы дыкӏуэжмэ место къэтхьу жысӏа, дигъэкӏуэн ди гугъэ адэкӏэ-мыдэкӏэ хамэ къэралхэм жысӏа, нэхъ зыкъытщӏигъэкъуэну ара хуабжьу гуфӏа. Къытхуимыщӏа щыӏэкъым сабийхэм я дежкӏи, анэ-адэм дежкӏи. Нэрыбгипщӏ дыхъуу дыкӏуахэ. Абыяхэри ди къуажэм дэс щӏалэ зыхузэфӏэкӏхэр къыддэӏэпыкъуа, Абытӏэ Мухьэмэд, Гуэгуш Казбек, Хьэкӏырэ Азэмэт, Аслъэныкъуэ Д'Артаньян жыпӏэми, мис ахэр зыкъытщӏагъэкъуахэми. Мароккэ щекӏуэкӏа самбэкӏэ дунейпсо зэпеуэныгъэм Урысейм икӏа гупым япэ увыпӏэр къахьащ. Дыщэ дамыгъэр къэзылъэщахэм яхэтащ ди лъэпкъэгъу Сидакъ Азэмэт. Мароккэ къикӏыжа нэужь дэри абы дыӏущӏащ. 2017 гъэм Сидакъ Азэмэт ехъулӏэныгъэфӏхэр иӏащ. Баку щекӏуэкӏа япэ европей джэгухэм самбэкӏэ ещанэ увыпӏэр къилъэщащ. Иджы нэхъыщхьэр Мароккэ къикӏыжащ дуней псом и чемпион хъуауэ. Чемпионат мира все настраиваются. Спортым пыщӏахэм дунейпсо зэхьэзэхуэм ухэтыныр ехъулӏэныгъэшхуэу ябжыр. Сэри абы куэдрэ зыхуэзгъэхьэзыращ. Сызэбэнахэр псори спортсмен лъэщхэт, ауэ нэхъ гугъур финалрат. Абдеж сызыхуэзар Азербайджаным щыщт. Нэгъабэ екӏуэкӏа дунейпсо чемпионатым япэ увыпӏэр къыщихьауэ и щӏыхь лъагэр зэрихъумэным пылът, къыстекӏуэт, ауэ дакъикъитӏ нэхъ имыӏэжу зыкъэсщӏэжащ. Си ӏыхьлыхэри, си гъэсакӏуэхэри, къэралри дыщэ дамыгъэ къэслъэщыну къызэрысщыгугъхэр си гум изубыдэри сытекӏуащ. Сидакъ Азэмэт дунейпсо зэхьэзэхуэм хуэзыгъэхьэзырар гъэсакӏуэхэу Пэпшу Мухьэмэд, Захаркин Александр сымэ. Илъэсих хъуауэ Азэмэт Ставрополь дэсщ. А къалэм къыбгъэдэкӏыу ар дунейпсо зэхьэзэхуэм зэрыхэтари. The winner and world champion and the world sambo championship Casablanca 2015 in men's 54 kilos weight category men in red uniform Sidakov Azamat Russia. К сожалению, что не за республику выступаю. Тӏэкӏуи си жагъуэщ дунейпсо зэхьэзэхуэм ди хэгъэгум и цӏэкӏэ сызэрыхэмытар, ауэ сэ мыбдежращ къыздыщӏэздзари, нэхъыбэр зызэзгъэщӏари. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ садэплъейт, сахъуапсэт спортсмен цӏэрыӏуэхэу Уэз Мурат, Агиров Мурат, Кӏыщмахуэ Руслан, Къуныжь Мухьэмэд сымэ. Мыбдеж сыщигъасэт Пщымахуэ Аюб. А псори щапхъэу сыт щыгъуи сиӏэщ. Къызэрысщыхъумкӏэ, ахэр мыхъуамэ, нобэ сиӏа ехъулӏэныгъэхэм сынэмысынкӏи хъунт. Мис апхуэдэ хъыбар гуфӏэгъуэкӏэ ди нэтыныр дыухынщ, езыгъэкӏуэкӏар Кушпэ Маринэщ, фӏыкӏэ.